hago silencio. Me muero de miedo. Así cualquier cosa que entra al box. Así. Ya está. La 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 la. Listo. ¿Cómo listo? Escuchá. ¿Yo? ¿Qué hago? ¡Silencio! Me muero de miedo. Es cualquier como la de algo. Así. Ya sé. La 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 la. ¡Sos un salvaje! ¿Gustar España? Solamente conozco Madrid. Una noche. Y Torremolinos. Una semana. ¿Es primera vez usted venir a España? Sí, primera. ¿Y solo conocer Madrid y Torremolinos? Solamente. ¿Está sola en el país? Ah, sí, sola, solamente. Ah, pues eso sí que no puede ser, no hay derecho. Solita, porque está usted solita y no conocer más que Madrid y Torremolinos. Otra vez. ¿Cuándo más lento vengo yo? Entonces... Nada, nada, mi deber es acompañarla. Yo no puedo consentir que esté usted sola. Yo la llevaré a ver cosas muy bonitas. Los dos, usted ya no sola. Chiquilina, el miedo a equivocarme. ¿A equivocarte en qué? En darle mi amor a quien no venga por mí, sino por mi dinero. Muy fácil. Cerrá los ojos cuando llegue ese amor que estás esperando y entregate plenamente a él, sin permitir que fantasma alguno te lo impida. Yo quiero solamente que estés en paz con tu conciencia, abuelo. Le dejaremos ese dinero a mamá y a tía Carolina. Y nosotros empezaremos una nueva vida, libres de remordimientos y complejos. Margarita. Ya no tendré miedo a que busquen en mí una fortuna que no existe. No sabes lo que es la pobreza. Siempre has vivido en el lujo y en la abundancia. Te será muy difícil acostumbrarte a una nueva vida sin todo esto. No será tan difícil, abuelo. Ya lo verás. Cómo jugaba el viento con tu pelo de niña y qué suerte tu mirada y la mía. Nos iremos charlando por las calles vacías, nos iremos besando por las calles vacías. Y sabrán que te quiero esas calles vacías. Y yo te iré contando tantas cosas bonitas como el día en la playa cuando te conocía, como jugaba el viento con tu pelo de niña. Y qué suerte, tu mirada y la mía. Un día mi familia se encontró en la ruina. Vi cómo se dejaban hundir, lentamente. Entonces decidí luchar. Salvarme. Trepé a lo alto de la pirámide y ahora estoy arriba, bien aferrada. Y me siento libre, independiente. Nadie es totalmente libre. Siempre dependemos de algo, de nuestros sentimientos, de alguien que amamos.
o que nos ama. Se puede amar y seguir siendo independiente. ¿Y si un día te piden que bajes de la pirámide y dejes todo? Una vez lo hice y fracasé. Todos los hombres piensan lo mismo. El hombre es libre, la mujer su esclava. En el pueblito de Europa donde nací, había una señora muy buena que le dijo a mis padres que ella me cuidaría. Me buscaría trabajo. Y les daría plata a ellos. Primero me trajeron a Uruguay. Después aquí. Y no tengo otra forma de vivir que así. De pupila en una casa. No sabía leer ni escribir. No sé hacer nada. Nadie me defiende. Ahora tengo casa, comida asegurada. Solamente que ojalá todos los hombres fueran como vos. ¿Todavía estás acá? Espero a Ricardo. Siempre llega tarde. Con esas malditas entrevistas del PRODE. Ah, yo voy a llevar mi boleta. ¿Vos también jugás? Claro, todo el mundo juega. A mí el PRODE me ha arruinado la vida. ¿Y tanta plata jugaste? No, querida. Ah, hasta mañana. Chao. Yo hace 5 años que sueño con casarme. Con tener hijos. ¿Y ya ves? ¿Qué te parece? ¿Por cuánto tiempo es la beca? 1 año. ¿Qué contesto? Sos vos quien tiene que decidir. Entonces, ¿no te interesa? Mariana, te quiero más que nada en el mundo. Pero no tengo derecho a... ¿De qué te reís? Mira. ¿Sin tu sabincha? No. ¿Nunca te la sacas? A veces sí, a veces me la saco. ¿Y para qué te la sacas? Por ejemplo, me la saco para... ¿Para? Para lavarme el pelo. ¡Ah! ¿Y para qué más te la sacas? ¿Te lo digo? ¿Pero no se lo vas a decir a nadie? No. ¿Para...? ¿Para? Oh. ¿Teneme la vincha? Sí. Enseguida vengo. Suba. Suba. Querida, se te está enfriando todo. Tengo que rezar por todos. Soy la única que recuerda dar gracias al Señor antes de abalanzarse sobre su plato. Tengo un regalo para usted, señorita. Estoy segura que le va a venir muy bien. ¿Pues a mí? ¿Y por qué tenés que hacerme un regalo? Porque me parece que lo necesita.
Yo no necesito nada tuyo. Debe ser una porquería. No es ninguna porquería. Es algo que le va a venir muy bien. Chicas, no se peleen, no hagan escándalo. Así que me hace falta. ¡No me toques! ¡No me toques! ¡Así que me hace falta! ¡A vos te hace falta! Tiene que arreglarlo, doctor. No se puede. ¿Qué quiere que haga? A Elizabeth y a Marta las necesitamos. Lo que me pide es imposible. Nada es imposible, doctor. Recuérdelo. No saldrá viva de aquí. No te olvides que antes de morir puedo matarte. Deja pasar a la piba y andate. No tenés la deshuesada. Es que hay ruidos porque hay presencias. Pero esas presencias son presencias buenas. ¿Cuánto trae hoy, señora Rinaldi? Creo que 2 millones, aunque yo pude haberme equivocado al contarlo, ¿no? ¿Va bien el negocio, no? No puedo quejarme. La crisis económica aún no ha llegado a las necesidades eróticas de mis clientes. Amor.
Pero yo sabía que esto no iba a alcanzar. Él estaba muy enamorado de ella. Y tarde o temprano se iba a ir con esa mujer. ¿Y qué hiciste? Lo único que podía hacer, me ocupé de que se muera. No quiero que me vea morir. Ya arreglé todo. Esta tarde vine a buscarme a mi prima. Voy a estar con ella. Ella me va a atender. Adiós. No. Hasta luego. Anda. Ana. Anda. Es una orden, Marcia. Thank you.
No quiero que se vaya. Me hace falta. Mucha falta. ¿Es una orden al mayordomo, señorita? No. Es una súplica de perdón para quien no supo ver en usted la bondad de su corazón. Perdónela, estaba ciega. Y sigue estándola al no ver que la quiero con toda mi alma. ¡Deportá de San Antonio! Por un caminito yo te fui a buscar, muy lejos caminé y al fin yo te encontré. Por un caminito yo te fui a buscar, muy lejos caminé y al fin yo te encontré. Hoy me siento muy feliz porque estoy junto a ti. No te olvides nunca que sos para mí. Todas las tristezas que en mi camino pasé se han borrado todas cuando te encontré. Por un caminito yo te fui a buscar, muy lejos caminé y al fin yo te encontré. Por un caminito yo te fui a buscar, muy lejos caminé y al fin yo te encontré.